Kui tahaksid otsida, kui tahaksid leida, vaikselt oma ette pingis istuda. Kui leiaksid püsivad, kui südant puudutavad, siis hakkaks kasvama midagi uudne sees. Leiub tähendus sõnade taga. Tänase kirjakoha loen Luuka evangeeliumi 7. peatükist, salmid 36 kuni 50. Luuka evangeeliumi 7. peatükk, salmid 36 kuni 50. Aga üks variseridest palus teda enda poole sööma ja Jeesus läks variseri kotta ja istus lauda. Ja vaata, linnas oli keegi patune naine ja kui see sai teada, et Jeesus istub variseri majas lauas, tõi ta alapasterriista mürriõliga ja astus tema taha ta jalgade juurde, hakkas nuttes tema jalgu kastma pisaratega ja kuivatas neid oma juustega ja suudles tema jalgu ja võidis neid mürriõliga. Aga kui variser, kes oli ta külla kutsunud, nägi, mõtles ta endamisi, kui tema oleks prohvet, küll ta siis ära tunneks, kes ja missugune on see naine, kes teda puudutab, et ta on patune. Jeesus aga ütles talle, Siimon, mul on sulle midagi ütelda. Tema lausus, räägi, õpetaja. Ühel rahalaenajal oli 2 võlglast. Üks oli võlgu 500 denarit, teine 50. Aga kuna neil ei olnud maksta, siis ta kustutas nende mõlema võla. Kumb neist nüüd teda rohkem armastab? Siimon vastas, ma arvan, et see, kellele ta rohkem kinkis. Jeesus ütles talle, sa otsustasid õigesti. Ja pöördudes naise poole lausus ta Siimonale, kas sa näed seda naist? Ma tulin sinu majja, sa ei andnud minu jalgade jaoks vett. Tema on aga pisaratega mu jalgu kastnud ja oma juustega kuivatanud. Sina ei andnud mulle tervituseks suud, aga tema ei ole sest ajast peale, kui ta sisse tuli, lakanud minu jalgu suudlemast. Sina ei võidnud mu pead õliga, tema aga on võidnud mu jalgu mürriõliga. Seepärast ma ütlen sulle, on temale palju patte andeks antud, sest ta on palju armastanud. Aga kellele antakse andeks pisut, see armastab pisut. Aga naisele ta ütles, sinu patud on sulle andeks antud. Siis need, kes istusid Jeesusega ühes lauas, hakkasid iseeneses mõtlema, kes on tema, kes ka patte andeks annab. Aga tema ütles naisele, sinu usk on sind päästnud, mine rahuga. Aamen. Jeesus on noussut mahdollisesti istumaan. Jeesus on tõenäoliselt tõusnud nüüd istuli. Nainen on siinä jalkojen juurella tai lähellä. Naine on seal jalgade juures või seal lähedal. On käyty keskustelu Simonin kanssa. On Simonaga nüüd peetud vestlust. Mies katsoo sitä naista siinä jalkojensa lähellä. Mees vaatab seda naist seal jalgade juures. Puhuu Simonille. Räägib Simonaga. Ja sanoo Simonille. Ja ütleb Simonale. Katso tuota naista. Vaata seda naist. Ja pöördudes naise poole lausus ta Simonale, kas sa näed seda naist? Ma tulin sinu majja, sa ei andnud minu jalgade jaoks vett. Tema on aga pisaratega mu jalgu kastnud ja oma juustega kuivatanud. Sina ei andnud mulle tervituseks suud, aga tema ei ole sest ajast peale, kui ta sisse tuli, lakanud minu jalgu suudlemast. Sina ei võidnud mu pead õliga, tema aga on võidnud mu jalgu mürriõliga.
Seepärast ma ütlen sulle, on temale palju patte andeks antud, sest ta on palju armastanud. Aga kellele antakse andeks pisut, see armastab pisut. Aga naisele ta ütles, sinu patud on sulle andeks antud. Tällaista keskustelua ei käydä, Sellist vestlust ei peeta, paitsi Simonin kodissa. välja arvatud nüüd Siimona kodus. Se on niin ainutlaatuinen, se on niin poikkeava, se on niin järisyttävä, See on nii omanäoline, nii erakordne ja nii hämmastav, että on helppo ymmärtää, miksi alkuseurakunta sen tallensi nopeasti sen tapahtuman. ja on väga lihtne arvata, miks algkogudus selle võimalikult kiiresti siis kirja pani ja säilitas. Koska Jeesus näyttää aivan toiset kasvot. Sest Jeesus näitab oma täiesti teistsugust palet. Hän uskaltaa tehdä sen, mitä kukaan muu ei siinä yhteiskunnassa tee. Ta julgeb teha midagi sellist, mida mitte keegi teine selles ühiskonnas ei julge. Se arvostetun miehen kodissa Selle väärika mehe kodus menee naisen puolelle, läheb naise poolele, joka on juuri häväissyt sen kodin. kes on just pilganud seda kodu. Miksi tämä on säilytetty? Ja miks see on säilitatud? Mitä ne näkivät? Mida nemad nägid? Mitä ne ymmärsivät tässä? Mida nad siit mõistsid? Tässä on kysymys siitä, miten näet. Siin on küsimus sellest, mida sa näed ja kuidas. Mietitään vielä Simonia. Vaatame veel Siimonat. Simon on se mies ystäviensä kanssa, Siimon on see mees sõpradega koos, joka päättää, kes otsustab, onko tämän naisen parannus aito vai ei. kas selle naise meeleparandus on siiras või mitte. Simonilla ja hänen ystävillä on valta Siimonal ja tema sõpradel on võim päättää sen naisen kohtalo. määrata selle naise saatus. Ja he päättävät sen mukaan, mitä he näkevät. Ja nad otsustavad selle põhjal, mida nad näevad. Jos ne näkevät tommosen liettelevän, villin, erottisen, syntisen naisen, Kui nad näevad sellist veetlevat, metsikut ja erootilist patust naist, he eivät hyväksy häntä. nad ei kiida teda heaks. Kun tämä nainen haluaa tehdä parannusta, Kui see naine tahab teha nüüd meeleparandust, se tarkoitti sitä, see tähendas seda, että hän palaa siihen yhteisöönsä et ta tuleb tagasi sellesse ühiskonda ja alkaa elää sen yhteisön sääntöjen ja tapojen mukaan. ja hakkab elama siis selle ühiskonna reeglite ja eeskirjade järgi. Mutta hän ei pääse siihen yhteisöön, ellei sen yhteisön johtajat ota häntä vastaan. Aga ta ei pääse tagasi sellesse ühiskonda, kui selle ühiskonna juhid ei võta teda vastu. Simon ei olisi ikinä armahtanut sitä naista. Siimon ei oleks mitte iialgi olnud selle naisele armuline. Miksi? Miks? Hän ei nähnyt mitään armahdettavaa. Ta ei näinud midagi, mis võiks olla armu väärt. Siksi Jeesus tekee niin kuin tekee. Ja seepärast Jeesus käitub ja teeb, mis ta nüüd teeb. Hän näkee sen naisen sydämen Ta näeb seda naise südant ja hän vahvistaa vielä näkemänsä sillä tavalla, että julistaa sille synnit anteeksi. ja ta kinnitab veel enam seda, et ta näeb sinna südamesse ja ütleb, et su patud antakse sulle andeks. Jumalahan vain voi antaa syntejä anteeksi. Vaid Jumal võib anda patte andeks. Ja nyt tämä mies tekee sen. Ja nüüd see mees teeb seda. Nyt puhutaan sellaisesta ongelmasta, joka on täällä Eestissäkin. Ja nüüd räägime sellisest probleemist, mis on ka siin Eestis. Me kohtelemme toisia ihmisiä sen mukaan, mitä me luulemme näkevämme. Me kohtleme teisi inimesi vastavalt sellele, mida me arvame, et me näeme. Meillä on kuvia toisista ihmisistä. Meil on mingid pildid teistest inimestest. Sen suvusta, perheestä, Tema suguvõsast, perest, sen historiasta. tema ajaloost.
siitä mitä se on aiemmin tehnyt, se, mitä ta on varem teinud tai mitä me luullaan hänestä. või mida me arvame temast. Ja me kohtelemme sen mukaan näitä ihmisiä. Ja me kohtleme lähtuvalt sellest ka seda inimest. Me kohtelemme niin kuin me näemme. Me kohtleme nii, nagu me näeme. Mä kerron taas sen esimerkin, minkä varmaan on kertonut. Ma ütlen taas kord selle põhimõtte, mida ma olen rääkinud ka enne. Mä olin vankilassa. Ma olin vanglas. Minut pyydettiin menemään erään eristyksissä olevan vangin luokse. Ja mind paluti, et ma läheksin ühe eraldatud vangi juurde. Uskovat vangit kertoi minulle, Usklikud vangid rääkisid mulle, se on raiskaaja. et ta on vägistaja. Raiskaajat tapetaan siellä. Ja vägistajad seal vangis tapetakse. Siksi se on eristyksessä. Seepärast teda hoitakse eraldi. Vangin vartija kertoi minulle, Vangivalvur rääkis mulle, mitä kauheita tämä mies on tehnyt lapsille. milliseid tytöille. õudusi see mees on teinud lastele. Minä en ollut nähnyt sitä miestä koskaan, Ma ei olnud kunagi seda meest näinud, mutta mulla oli kuva siitä miehestä. aga mul oli juba pilt sellest mehest Ja mä vihasin sitä miestä. ja ma vihkasin seda meest. Minulle oli annettu kuva. Mulle oli antud pilt, Se kuva oli paha see pilt oli paha ja mä vihasin pahaa. ja ma vihkasin seda paha. Ja mä menin siihen selliin, Ma läksin sinna kongi, ovi avattiin uks tehti lahti ja mä tajusin ja ma sain aru, evankelista Suomesta, evangelist Soomest, lähetystyöntekijä Suomesta, missionär Soomest, jonka tehtävänä on kertoa Jeesuksen voimasta ja verestä. kelle ülesandeks on rääkida Jeesuse väest ja verest. Mitä mä olin menossa tekemään? Mida ma nüüd olin minemas tegema? Lyömään sitä miestä Lööma seda meest sanoilla. oma sõnadega. Miksi? Miks? Minulla oli kuva. Sest mul oli pilt. Mä muistan siinä oven edessä, kun niitä ovia avattiin, mä huusin Jumalan puoleen sydämessäni. Ma mäletan siis, kui neid uksi seal avati, siis nende uste ees ma oma südames hüüdsin Jumala poole. Mä huusin ja sanoin, Herra, anna minun nähdä tämä mies etes pieni hetki niin kuin sinä näet. Ja ma hüüdsin, et Jumal luba, et ma näeksin seda meest kas või korraks, nii nagu sina teda näed. Se ovi avattiin. See uks avati. Minun eteni tuli mies. Minu ette tuli mees. Minä näin sen miehen. Ma nägin seda meest. Ja minä näin saman aikaan siinä miehessä pienen pojan. Ja ma ühe hetkega nägin selles mehes nagu väikest poissi. Minä näin pienen pojan, joka oli raiskattu, jätetty yksin ja joka pelkäs. Ja ma nägin väikest poissi, keda oli vägistatud, jäetud üksi ja kes kartis. Ja mä tajusin, Ja ma sain aru, siinä on pieni poika siin on väike poiss ja siinä on paha rikollinen. ja siin on paha saatan. Mä en tiedä, kumpaa minä lyön. Ma ei tea, kumba ma löön. Ja kumpaan sattuu, jos minä lyön sitä miestä. Et kumb nüüd haiget saab, kui ma löön seda meest. Mä kerron sille Jeesuksesta. Ma rääkisin talle Jeesusest, Mä kerron Jeesuksen verestä. rääkisin Jeesuse verest, Mä kerron hänelle Jeesuksen sovitustyöstä. rääkisin Jeesuse lepitustööst. Mä kerron hänelle Jeesuksen ylösnousemuksesta. Ma rääkisin Jeesuse ülestõusmisest Ja mä kerron siitä, että Jeesus on sovittanut kaikki maailman synnit. ja rääkisin sellest, et Jeesus on lepitanud kõik maailma patu, Sinunkin synnit. ka sinu patud. Miten minä saatoin sen kertoa? Mida ma ütlesin sellele mehele? Minä näin. Mina näen. Minä näin sen pojan. Ma näen seda poissi. Koska minä näin, Ja seepärast, et ma nägin, minä kohtelin erillä tavalla. ma kohtlesin teda teistmoodi. Siksi tämä on hirvittävän tärkeä kertomus. Täällä puhutaan, miten nähdään ja miten kohdellaan. Seepärast see on väga tähtis tähendamissõna. Siin räägitakse, kuidas me näeme ja kuidas me suhtume. Meillä on paljon uskonnollisia johtajia, hengellisiä johtajia, Meil on palju vaimulikke juhte, jotka näkevät vain huonoja uskovaisia kes näevad vaid kehvasi usklikke ja ruoskivat. Ruoskivat.
ja piitsutavad. Meillä on paljon uskovaisia, Meil on palju usklikke, jotka näkevät itsessään vain epäonnistuneita yksilöitä. ja kes näevad endas vaid ebaõnnestunud isikuid, indiviide. Ja siksi me kohtelemme itseämme niin kuin me näemme. Ja seepärast me kohtleme ka ennast nii, nagu me näeme. Kun mä en ole mitään, Kui ma ei ole midagi väärt, niin miksi mun pitäisi saadakaan mitään? siis miks ma peaksin midagi üldse saama? Kun mä olen mitätön, Kui ma olen väärtusetu, niin miksi mun pitäisi kohdellakaan muuten kuin mitätöntä? siis miks keegi peaks mind üldse teistmoodi ka kohtlema kui väärtusetut? Koska minä olen arvoton, Kuna ma olen arvoton, väärtusetu, miksi mun pitäisi saada mitään arvoa? siis miks ma peaksin mingit väärtust üldse saama? Mä suorastaan ansaitsen, että minua hakataan. Ma isegi olen sellega nõus, et mind rünnatakse. Mä suorastaan olen oikeutettu saamaan sen halveksunnan, mikä minua kohtaan tulee. Ja ma olen justkui ära teeninud selle halvakspanu, mis minu suunas on. Ja minä teen sitä kaikkein eniten itse itselleni. Ja kõige tihemini teen ma seda just iseendale. Miksi näin? Miks on nii? Kun on väärät lasit silmillä. Kui on valed prillid silmadel. Katsoppa itseäsi hetki Kolkatan keskimmäisen ristin läpi. Vaata ennast kas või hetkeks Kolgata keskmise risti läbi. Ja selitä Jeesukselle, että mä oon niin arvoton, että sinun ei kannattanut kuolla minun puolesta. Ja seleta nüüd Jeesusele, et ma olen nii väärtusetu, sul poleks pidanud olema, siis sa poleks pidanud surema minu eest. Selitä hänelle, että sä olet niin mitätön, että sinulla ei olisi mitään syytä ja oikeutta rakastaa minua. Seleta talle, et sa oled nii väärtusetu, et sul ei ole mingit põhjust mind armastada. Miksi hän on kuuro? Miks ta on kurt? Miksi ei hän kuule sinua? Miks ta ei kuule sind? Kun hänellä on eri silmälasit. Sest tal on teistsugused prillid. Hän katsoo sinua Ta vaatab sind Jumalan luomistyönä, Jumala loomistööna, arvokkaana. väärtuslikuna. Vaikka me ollaan syntiin langettu, Kuigi me oleme pattu langenud, me olemme sen arvoisia, että me oleme seda väärt, et Jumala antoi ainokaisen poikansa meidän tähden. et Jumal andis oma ainusündinud poja meie eest. Miettikääpä seuraavaa kuva vielä. Kujutage ette veel järgmist pilti. Kun Jeesus lyö, Kui Jeesus lööb, lyökö hän kovaa? kas ta lööb kõvasti? Miettikää hänen käsiään. Mõelge tema kätele. Ne on lävistetyt ne kädet. Need on läbi löödud, need käed. Lyödäänkö lävistetyllä käsillä kovaa? Kas kätega, mis on läbi löödud, kas nendega saab kõvasti lüüa? Silloin aina lyöjään sattuu, kun hän lyö. Siis alati see, kes lööb, ka temal on valus. Tämä Simonin kodin tapaus See Siimona kodu juhtum kertoo sen naisen kautta, räägib selle naise kaudu, mitä Jeesus näkee. mida Jeesus näeb. Mitä me Simonit nähdään, Mida meie Siimonad näeme, mutta mitä Jeesus näkee. aga mida Jeesus näeb. Ja sen takia elämässäsi parasta on opetella katsomaan myös itse itseänsä niin kuin Jeesus katsoo sinua. Siis parim asi, mis ka sina oma elus võid õppida, on see võime näha ennast nende silmadega, millega Jeesus sind näeb. Mitä Jeesus sanoi sille naiselle, jonka hän näki sydämeen? Mida Jeesus ütles sellele naiselle, kelle südames seda nägi? Sinun syntisi on annettu sinulle anteeksi. Sinu patud on sulle andeks antud. Sä olet niin arvokas, että ne kannattaa antaa anteeksi. Sa oled nii hinnaline, et need tuleb anda sulle andeks. Ja
Ympärillä olevat ihmetteli, että mitä tuo mies puhuu. ja ümber seisnud inimesed imestasid, millest see mees nüüd räägib. Ja vähän niin kuin kiusatakseen niitä ympärillä olevia. Ja natuke nagu kiusates neid ümber olijaid, Jeesus sanoi sille naiselle, Jeesus ütles sellele naisele, uskosi on sinut pelastanut. sinu usk on sind päästnud. Mikä oli se naisen usko? Mis oli selle naise usk? Se oli yksinkertaisesti vaan hätä. See oli lihtsalt öeldes ainult häda. Se naiselle tuli hätä, kun se näki, miten Jeesusta kohdeltiin. Sellel naisel tuli nagu häda, kui ta nägi, kuidas Jeesusega käituti. Sitten se meni vähän sekasi Ta läks natuke, siis kaotas pea ja se alkoi käyttäytyä oudosti. ja hakkas käituma väga ootamatult. Häpäisi itsensä, Häbistas ennast, häpäisi Jeesuksen, häbistas Jeesust häpäisi isännän. ja häbistas ka isandat. Miksi? Miks? Oli hätä. Sest oli hädaolukord. Ja tästä hädästä Jeesus sanoi, Ja sellest hädaolukorrast Jeesus ütles, uskosi on sinut pelastanut. sinu usk on sind päästnud. Mihin se hätä suuntautuu? Kuhu see hädaolukord, kuhu see häda siis välja jõudis? Jeesuksen jalkoihin, Jeesuse jalgadeni, kun ei voinut tulla lähemmäs. sest ei tohtinud tulla lähemale. Tämä tapahtuma Simonin kodissa See juhtum Siimona kodus kertoo niin vahvasta ja voimakkaasta Jeesuksesta, räägib nii tugevast ja võimsast Jeesusest, että hän uskalsi rikkoa kaikki kirjoittamattomat vieraanvaraisuussäännöt, et ta julges rikkuda kõiki kirjutamata külalislahkuse seaduseid, osoittaakseen armoa sille henkilölle, näidates armu sellele isikule, jonka sydämessä hän näki hädän. kelle südames ta nägi häda. Ja kun minä tämän tajusin, Ja kui ma mõistsin seda, vuonna 1995 muistaakseni, 1995, see võis olla 95 aastal, silloin minä sanoin, siis mina ütlesin, mä olen aina rakastanut Jeesusta, ma olen alati armastanud Jeesust, mutta nyt mä haluan koko loppuelämäni palvella tätä Jeesusta. aga nüüd ma tahan kogu oma ülejäänud elu teenida seda Jeesust, Koska hän teki niin valtavan vaikutuksen. sest ta mõjutas nii tohutult. Ja mä toivon, että tekin tutustutte tähän Jeesukseen. Ja ma loodan, et ka teie tutvute selle Jeesusega.